Kakhof-eu jeq heu-anr aqdui myavhaw maqcawq nar, aqjeq laer aermawf nga, aqdui byaerdzae nar, aqdui aryaer maqyur nar, aqdui yawmuiq paq-aer maqnarhaq nar, aqdui aryamq tof tsaq-awr nae yawmuiq paq-aer maqnarhaq nar, yawqnan yawqnavluf aqduimaf maqnarhaq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr de, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr shiqbuir lanma-anr aqduimaf aqjox-aer dzeur-ir nya nmr. Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Khoeruqtaf, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawq nae aqlaf tsaqkeuv-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Iqnan muiq-eu arnan aryamq tiq yamq aqduimaf parya tae mir-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr janoeq jasawr ghaq yurgeuf-eu aryamq parza-euq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq yawqnavluf iqmuiq jir sardov lafkhoer, laqkhaq caer nuisar of lafkhoer jawrluf-awr nae, iqnan aryamq heu yamq-anr tiqkawv lof-aer tae mir-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif garkawv deuq guiqlanq saflar paw aqduimaf ghaq yurgeuf-eu gharduq parza-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 4-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar tiqpov gui ma. Khoermirnae, aqdui yawqpaw yawq maqbi tsanr jiv ghae-eu gharduq, aqdui yagaq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr heunav maqtser zifdan ni yatuv taeq taq-euq mae. Aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr mqtav ghaqkhaer deuq nae bifnaeq-eu dawq deuq-aq, tsaq-eu dawr-eu dawq pyeuf-awr, maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-anr geur-eu lof-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Tov-aer ngeur nar, heunav nav-aer huiq-eu kakhof-eu jeq heu-anr aqdui myavhaw maqcawq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqjox-aer dzeur-ir nya nmr. Kakhof-eu garkawv heu Sanqpaq Yeqsur nae jeqhuq aernaeq laf-awr, kharya gaq-eu tsawrhaq deuq tsaq mae laer sarkir kamq-euq mae. Miqyaer aqyawf khawf, aqyawf nuima khar tsaq-eu lof-aer, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mr-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq deuq-anr biza-eu lafkhoer, aqyawfmaf naeq-aer sarkir kamq caw luf-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq pyeuf-eu mae. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan-aq, yawqpaw yawq maqbi tsanr jiv ghaeni yanr-awq laer uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Yawqpaw yawq maqbi tsanr jiv ghaeni yanr-awq laer aer-eu garkawv heu aqjeq mirnae yayanr nga, aqjox-aer yayanr nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Jarlif tiqdeuv sair tiqdeuv haw-aer kar-eu. Yawyaq tif lafkhoer ardanq bae-eu dawq aertaq-euq khoermirnae, khoermirnae laer aer-eu dawq heudawq aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, maeqhu paw aer dzeur yaf, maeqhu paw pyeuf dzeur yaf-euq garkawv deuq-anr aqter aerkeuv mawf-eu mae. Khoermirnae aqjeq mirnae nga, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq Zaqmar, Miqyaer-euq Zaqmar garkawv heulof-aer mawrlar-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr jeqbir za-eu ghaq pyeuf-eu mae jeq. Miqyaer-euq Zaqmar de, mq hawr-eu mir dawqtawvluf-anr bae-euq ghaq khawf pyeuf-eu mae laer yawyaq 2 lafkhoer aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-euq mae. Hawr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byadov luf-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu ghaq mae laer aqduimaf-anr paraer maeqnaeq laf-eu mae. Yawyaq 3 lafkhoer heu-aq aqsurghaq la, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Mq hawr-eu mir dawqtawvluf-anr hawluf pyavluf-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq aqyawf mae. Miqyaer-euq armar paw nuirluf-eu ghaq khawf aqyawf mae laer yawyaq 3 lafkhoer mawrlar mae. Hawr-eu arsaq saq-eu yawyaq 4 lafkhoer aqjox aertaq nga, mqtav ghaqkhaer deuq navmaqtser huiq-eu manr-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Heu-aq aqsurghaq la laer aernar, Miqyaer-euq Zaqmar Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, heulof-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, khoermirnae laer ardanq bae-eu dawq heulof-aer aertaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, yawqpaw yawq maqbi tsanr jiv ghae-eu gharduq, aqdui yagaq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq laer, yawyaq 1 lafkhoer aertaq-euq mae. Heugar aqjeq laer aermawf-eu nga, aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq laer aermawf-eu nga laer nar, aqdui yakaq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq, Miqyaer-euq dawq, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu, Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awq laer aermawf-eu mae. Yawnymr nymr laer aer ngae, Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqduimaf-anr ngaeqcawq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq yawqnavluf naqbawr tsof-eu tsawrhaq deuq-aq, narhaq luf-eu mae. Tiqjeq maqngeur nar tiqjeq-anr narhaq luf-eu mae. Tiqghaq maqngeur nar tiqghaq-anr narhaq luf-eu mae. Teumirnae iqnan narhaq mawf-eu jeq-aq, nawr hawr-eu ngar aqsurghaq-anr narhaq luf te. Nawr hawr-eu ngar aqgeu jeq-anr narhaq luf te. Aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf narhaq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Yeqsur Kali-anr narhaq-eu hawr-eu yawqjeq yawf-anr maqngeur nar, yawqghaq yawf-anr narhaq-eu khoer aqjox-aer beugar-eu jeq jav nya. Yawjeq majeq aer ngae aqduimaf kaq-awq laer ngar taq-iq dawq nar, aqgeu jeq aermawf nga aernar, news, news, mirkhanq khoertav, mirkhanq lafkhoer maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, aqgeu jeq pyeuflar luf nga laer yawqnan navluf, yawqshawq navluf, yawqmir navluf aqduimaf narhaq luf-eu kaq-awq deuq. Aqduimaf narhaq mawf ngae tiqjawr, yawjeq majeq aer ngae uqsawq paw narhaq mawf nar, naqliq 6 laf-anr kaq-awq dov mae. Teungae yaq-anr ngar kaq-awq narhaq mawf nar, 6 laf maqbyan lar minav-aer tur-awr nae, bawqkeuv pan-awr, TV pan-awr, maqngeur nar, muiqteuq lafkhoer pan-awr nae, phone lafkhoer pan-awr nae aqduimaf narhaq-eu mae. Teumirnae, khoerdeuq-anr aqduimaf narhaq ngae tiqjawr aqjeq mawrlar nga. Aryaer yawmuiq paq-aer yur-eu mae. Aryamq yawmuiq paq-aer toftsaq-eu mae. Khoeruqtaf, bawqkeuv heu darkaer anr nga laq, tanq anr nga laq, miqdzaq dof nga laq, pandaef nya nga laq, aryamq heu tsaq nga laq, kaq-awq dovlar-eu khoer yawshawr nga laq, maqngeur nar muiqteuq lafkhoer hawnya nga laq laer, baef anr nga laq laer, yawmuiq paq-aer laeqhmq dan-awr nae narhaq-eu mae. Heulof-aer durni aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq, Yeqsur Kali-euq dawq-anr aqduimaf narhaq ngae, aqduimaf khawfni aryamq yawmuiq paq-aer toftsaq-awr nae yawmuiq paq-aer laeqhmq-awr nae narhaq mir-a laq? Jawrnan keuvlar nar aqduimaf maeqtsoeq yawmuiq paq-aer laeqhmq-awr, yawmuiq paq-aer dm muiq taq-awr nae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu maqaer, tsawrhaqzaq-anr yawzeu baw-eu maqaer, yawmuiq paq-aer dm muiq taq-awr nae, arlawq, uqduq tsawrkhanr yawmuiq paq-aer kavmuiq-awr, myavpyawq yawmuiq paq-aer lavmuiq-awr, uqduq tanqnymr le-awr nae, tiqjeq-ir maqbi lavbanq ni muiqteuq khawf ni biftaeq taq-awr, muiqteuq khawf maqmuiq ni uqduq tanqnymr yawmuiq paq-aer le-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif pardmq baf-awr nae maqaer, car sanqbof baf-awr nae maqaer, Miqyaer-euq dawq, Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq geufler-eu laer aqduimaf aryaer heulof-aer yurluf mir-a laq laer aqduimaf yawqhar yawqha povtser-awr narhaq tser paq-aer ghae jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yagaq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq heu-anr aqduimaf zifdan ni yatuv taeq taq-euq mae laer aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawhaiq nyiq lafkhoer aqjox-aer taq nga. Aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr mqtav ghaqkhaer deuq nae bifnaeq-eu dawqdeuq-aq, tsaq-eu dawq pyeuf-awr, maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq yawqha-anr geur-eu lof-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoernar yawhaiq smr lafkhoer aertaq-euq, tawv-aer ngeur nar, heunav nav-aer huiq-eu kakhof-eu jeq heu-anr aqdui myavhaw maqcawq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqjox-aer dzeur-ir nya nmr laer aertaq-euq mae. Aqjeq nga, kakhof-eu jeq heu-anr aqdui myavhaw maqcawq nar, aqjeq laer aermawf nga, aqdui byaerdzae nar, aqdui aryaer maqyur nar, aqdui yawmuiq paq-aer maqnarhaq nar, aqdui aryamq toftsaq-awr nae yawmuiq paq-aer maqnarhaq nar, yawqnan yawqnavluf aqduimaf maqnarhaq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr, shiqbuir lanma-anr aqduimaf aqjox-aer dzeur-ir nya nmr laer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aqdui yagaq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawq-anr zifdan ni yatuv taeq taq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, nyiq jeq heulof-aer mawrlar mae. Yawbae tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, mqtav ghaqkhaer deuq navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer uqshoe aqduimaf hawdzeur yaf-euq ma. Aqjeq mirnae-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, uqmir dawqtawvluf-anr bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, uqmir dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq iqbax lafkhoer nae kakhof naeqlaf-eu yawsanr khawf pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqduimaf yawtsaq yawdawr heu-anr zifdan ni yatuv taeqtaq mae. Yawqpaw yawf yawqjeq yawf nae aqduimaf-anr maqbi tsanr jiv nyani gharduq, maqbi tsanr par nyani gharduq, maqbi tsanr ghae nyani gharduq, aqduimaf zifdan ni yatuv taeqtaq-euq mae. Hawr-eu nyiq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae aqduimaf zifdan ni yatuv taeqtaq nga laer aernar, yawzaq smr lafkhoer uqshoe ba aertaq-euq lof-aer, kakhof-eu jeq heu-anr aqdui aqjeq nga, myavhaw maqcawq nar, byaerdzae nar, aqyaer maqyur nar, maqnarhaq geuf nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr de, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq maqaer, shiqbuir lanma-anr aqduimaf aqjox-aer dzeur-ir nya nmr laer, aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr ngar aqgeu jeq-anr narhaq-awr nae yawdaef daef nmr le. Aqsurghaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae yawdaef daef nmr te laer aqduimaf sharnoeq sharsawr hawpaq-aer ghae-eu mae. Tsuif nuiv 2021 khof khawf jirshaw-iq mir-a. Dzeur yaf-euq heukhof lafkhoer ngar yawdaef daef-eu heu dzeurlar ngae yawqnan yawqnavluf, aqsurghaq-euq aerdawq-anr narhaq narhaq-aer yawdaef daef-eu nya. Aqsurghaq-euq nuikhanr geuf geuf-aer aqduimaf yawdaef daef-eu nya. Yawqha-euq nuikhanr yawqha-euq dawq laq, maqngeur nar tiqghaq nav tiqjeq nav-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae aqduimaf yawdaef daefle laq. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr navmaqtser yawqjeq yawq-anr yawqgaq yawq-anr narhaq-awr nae yawdaef daef nar, iqnan nae noeqpov noeqpar mr-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq-anr narhaq-awr yawdaef daef kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf heulof-aer maqdaef nar, yawqpaw yawf bi tsanr jiv ghae nya-eu jeq pyeuflar taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aryamq heumya ni yur-eu lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.